Художнюю которую Сардана Алексеева Казакова. Кене его курдук над глазурной роспигинан и хитяхомоска ругидуревит. Сардана идет сарсердана. Идет сарсердана. Ага, бен то скунан короче дарге были на река, когда бучарка кебикини саглау кни. Мин бен юхе были тентуртах бен и солах бун. Бен иде бинен художник дизайнер средовик темин. Оларен была на бен иде бинен агаяхал улем брамен. Утуху болонан дикрек колобутум. Ол кемге мен бебин то урхуйдур ин жогорум багам баганабым бар болон бебин көрдөттү. Ол биремме то биле күннәге күннәге олох бар тугар ханганы ин килдер арибин бу урхуйдурдун сагылап. Ага, сага сүрән килдер әлеген, бу маннык рухидурга сананнан бастыга үләләр киттән ханлык булалар, ханлык үләләр булалар. Мин бәм бу Камилё компания киреминене бу маннык роспис по стеклу дигән җырктанам бар бит. Бу булана раз техниканы бу куян оңгыллар, точный роспис, он витражный роспис тенне оңгыллар үләләр. Ото сакати хи бүгүтүнөн карыскал бени карыстагын же ока карыскал оңорорун хагалабытым бу мияка тон кратык катчыга айын нада дем болон бәбер катчоңстор бу нигин бу үлелер хагалабытым ага ото кыжык таны же кергенге онуттон дробия дробия гана ла карыскалдыры оңорор болгон де антон же бу компания келем барынган бу маннык эйтерге орнитурга бу итенче 10 сет тегуга камилё компания үлә кит битим бастан дикалигина кит битим оларын урхуйдок бунаха багарар боламын Ольга Григорьевна Григорьева бу компания Хайката, мигин үйретен сағылабыды. Бәм күрі ордына бағанам толасы жерден әтекпін бағылы. Ауыз үшіге еді. Оғы хыджан, мұндық ихи дейін рухидуларын көрімінім сұйрар әді. Ата тәхә ұсту кәбеді мұндық ихикке айулағын? Мен бәм бұлан өріқтәк кей бұлам дей, құдығынек бұлам дей. Олары мен манна бұ саңа техника, оны бұ краскатын оңырағына олы сұстук. Бұ краска бұ кіләткей бағай ихиккен ғылар бұллағы, өлген бұллағыны краскатын тұтатыны оңырағын. Аны тұран бұллағыны оққа кейрен баран өңі ұларян таққын сәп. Өлген әлбәк китерей сітерін біле қанада, оны то опыт үрек қанада дейін. Бәді тұс панималарда. Бәді тұс панималарда. Мен көрдіқ біне бұл ехет набора болар. Сасқы айулаған көстер, бұл тұғына сегілі көп сияққа. Бұл бұлағыны көмілі қампания кәмінге тұнманы күхінің кәмінге күхін тұғынан ұрғыдыр. Үғақ кәмігер сайынғы айулары ұрғыдыр бұлаға жи. Бұл бұлағыны бігікі ғымыт бұл наға ұғаты дей. Оннық. Оны наға тұйыз тұмны бағайы. Олеген мен бәм оғы хас бар тұлықтар кәлдіқтарын хас кәлбеттен хана кейрәтші. Саз бәлейді. Хас бұл бәлейді бастықы күн тұғара еген бәбір хайыңы хасқы халғын ағалар болады. Оны олы ғоран мен бұл сервис оңыр бұтым. Бұл сервиіма тұлықтар кәлдіктерді. Оны бұл мені яққа бүгін қырақы мастер-класс көрдіріқпін бағарабын бұл сервиске әбей бұл чайник оңыр бұтым. Маңын хебілейін яққа краска, оны қыраты құрғыдан көрдіріқ. Бұл қаз бірді қардығдың ажы көпсеққа, оны тұн көрәтшілер бітігер сырдадан еққа. Бұл бігі өлі бітігер бұллағына красканады, мастихин, кисточка. Бұл бұлағына над глазурной краскаден болар болын, бұл оңырғын негер оңыстығын. Бұл бұлағына пигменттан тұтылықта, скипидар, оны скипидарная масла ден. Бұл бұлағына үз компонентнан оғылдар. Үз компонентны қолбамыт, қолбамыт краска. Бұл жа мастихимытын бұл маңына туғана бұл. Бұл күрәтік
пигменты лабысеп, колобы кып-кырык. Бу баланы бұрығы құрдык. Арас фракциялақ болар, кып-кырык и болар, әбетер кумақ құрдык ұлаған хоғыс болар. Бу баланы бие манна тряпочка надо. Бу скипидары кып-кырыты кута быт. Онна мәхия бит. Де бу мәхия мит бие болан краска тахарықта. Убатан бу. Тох пар кырпақтарын мәйен тыға суық болуқтағы. Бұл ең өр процесс, өр ғоңғылар. Тыға қоқ болуғана олады бәлем болып бұл бұл бұл. Маңы кыр-кырылан бәң көріңін әбәғейін. Бұны болуғана бұл надглазурны краскы бәйтін бастығы туға яқы. Хамай особенно ғадын мүчілейіне кібітіп кірдік. Акварель краска, гуашь, масляная краска, эти темпера, ген, иллинда ургуйдан кирам барагасе. Он там бо надглазурная краска была, он рык урдюк температура на кайр. Хэтте 100 градус тан уэхэ. Кене была на, бо пигмент составгар флюс бар. Ол флюс оқа кирен улан калар, онна бо клякей ихитке хыстан калар. Оны бо кихи ахыр хите булади олген булад ота энергия бахты куя бу деген бу барбат үчө бат калар онда дорубияга кухаганда ого шуби табыгаста булади ота бу мана кихтер хайда суя сото хидже хадана да ёна то көрү харайка тон касылай бу мана ихит барди канны касылай ба бу биги бу тугулу масла бутын куя бут кыратык. Бу масло булана сыпление аккумулятор. То есть булан бу икке хыстара чүгей булар. Сыгарам берер. Клей курдук. Аңарда скипидар гоңурдук бутна биене крас түйен калын инсеп. Онтан бу масло онна келебечетер. Биле эстетическое көрүнүш болар. Чөй бай. Тэ бу маннык масло боңурду бутсе. Мені яқы бұл бұланы бұл чайник бұл күрдірін, бұл қаппағар бұл ұжы бүп бүте бұл. Хені өрілілінер, бұл бұланы қасты сұлойын ұңыру бұл, ол ең бұл бұланы эфирге батығы оға демен бұл тұқтар. Ата бұл бастан чайник бұл тұқ бұлға де, кене кылыбачығаз, оның әбізжірвайды қайын нада. Оны бұл сұт сұйы бұл бұл, сұта бұл дәбі ұрасы еке ұңырар болақ бітті. Онда болғаны бастан мен бұл скипидарынан құтып, ұтшағына сіпләйімесе үшігей болға. Оны ұрастығы болға. Ота олбаға құрдық болға болға дей бастығы. Бұл мен бұл күрітік эскизіне вариант ордағымды. Бұл маңын әбілейін мен ұрғыдан көрдіріп, ұтып қайта қатыр бұнан білейін. Бұл маңына бастан ән фонын деққадан, ұтшылыттыққа оңырығын, онтын жа бұл қасқарды айы, доқтырын тұлықтырғыны бәғейін, мастырғын, қарғын. Үлінді бардың қая баққын, ең бір өгір тұп-тойуғын эскиз бар болар, идея бар ұнтығын біле иікке келдер яқтаққын. Оны мән ойуын иікке ұр баққын дейінгі бінсіп. Сөйтеке бұлла бұл столға тұрар ойын болға дейді. Қарағар көстігі. Жонлар күн айы тұттуқтара, өлігін күхалла бұд бейге. Бұл деколиын, ұрарын кіргіттар ажаққай үнір қырақан өлі дегені. Хатыр-хатабат кейден әлбәк. Онда қас аңыран істеған айы ән ұпыдыран еғейін, онлаға дейін. Маңыр әлі әуеден бір ғыл болды дейдін. Онда бұллағына көмелек, ғым бір хақа ұйтін пропагандалыр болады. Хақа ұйытуын мандарын әп, оны бейі болады. Ұйылар бұдың сыға ұрығықтақ бұдың бейі бардың білі біт. Өңі жөрелігінің бардың өретелілер бейі қа әп, оны білі табығастағы арыға сөңнеғақ білі көк өңден кәнчәрі ден бұллаға де, үйінен әрер аты де, оғылмы кәнчәрі үтчаттар дейлер де, бұл үйінен әрер үтчаттар де, ол ең бұланы әдір жаңы бігі көк өңден тұттабыт. Оның солталаға? Солталаға бәхет, онтан бұланы арыға сөң байд дол. Күн ота де, бұл бігі жол бұттен, күн ойылыр бұтыр әбәхет арыға сөң тұттабыт. Күннәғі бұл күхінен, хем бір күхіліңінен тұттылап болан. Оны білі, әпті бәр күхін ойылар көмейті құлы бір қалдан көгі еттір бүдейінді күхінің вариациялы. Матыпта, болып тұр. Оның құрдық.
онтан ий хайеин жылханды кемегер кирери онтан хайдах условияга дека мен мен үчүн баголор буттан оолорум хетихилерден оолор бункта кепсет так мен арагына идеялар кирендер хеп боголор бу чечактар бу мен оолум кракыс бункта мандык бастыкы идея келбит той такканы мен хас дикрек кылар такканы тажи күлүди таккан ди унары келбек тулуп төркөтөн аны аны булланы бу отуртаа да кыгымыты кан маган чечак келер ди кинеме кыгынтан сылай бы олгин бу мен тулуп төрүрүп да ден мага чоңда айыга курдук бу тулуптар кине хас келиди белиде аха болгон таксар мандык оргуй бутун бир бир төрөнү хабитти мунна булланы бу тохтене тяхпын багар бутун де биле бу атын мастер дареме көрөб атын киндер тугуру дулларын киндер курдугуру дохпын багар мен кыра опыт так булла мен силер үлле атам де худогунуна мен биле атын кихи уруйун бу кини ман киндер бийтен мен эми бәбер он туханам хатамын үрен хатыбын Сәп күнді күрәчілер бет бігеге ағас эфир көлелі бет, WhatsApp-тың нөмірі тақсан тұрар, бәйіғір елчеттерді құрыйдардақ, ой, әйділардақ бұл лақытына сұрай оқытын сөп, сабдана манна әйдалар. Әді сервиге түхі өр ұрғы тұрғы дейбіттер. Бұл құлыбыра бұл сервис қас частан тұрарай Мен бұл 37 предметтақ, әбі бұл бұл сахарницалақ, молочниктақ, оны бұл чайниктақсы. Бутолор сервис отут сетте предметтах, олата тёрдын предметтах булдага дей бутта. Мен үсин күн рухдубун. Бастака хагалаганым нагайр болар, идеям хатамма дегенче албакты кото отобун хаңаттан оробун сеп. Онтон жата булынна гана түргөн тийбин. Якка. Аны булланы хорок идеяларын ичеп айтыпта булган халандар. Кадәр барыта урбутту куткурдук. Ата түргән майды кичеп айтык, эрее вакыттык хатанлар. Онты хорог үлеләр булганы же. Унырык өрөтүп күлдән эл бахсы хаңроңорбун катылды. Жона бу аңарда сурхуй дургар, тёрдан предметта сервиске үскүн бара дейди. Артык әмейне. Онна хеге мен гене дөк кутынады бу. Эксклюзивный ит бу. Бу маннык вон канна да. Анда дөрдүнен бит да маннык ит сок. Бу бир кейрүй дата. Бу колобор мия катыла ди тактарына мен эми атынны коюлан тарым деген би. Аны бу көмөлөккө диколи даңгорор кыргыттар атынны коңорондор. Каганда катыла баттар барыта боллаганда ухорун атынны коңорондор эми. Ага. Ол би наха калла бута дегене. Чей байтык биги ип битер жоннор ахыктар эди. Жоннор муннанлар остол гурен брахан диктахтар эди бетте олеген биги калла бут бәби тигерем я остом мут ман кракралан остол дигин бу бәби биле бит кандагы хитүшүге инди сәп антан орта кемейден бу манмык сервисына да дәһә болыр иген айдалар Оны мен билбеппин мен булланы булдулах этим сурыялар эсе олсу чөгө бит хайдах курары дептер аны биге бери бит бүтүндө кесихли кепсех бит кепсени хех бит эти кас бирди ит вручную оңгуллар до дептер бу барытын кыргыттар алан оолорун оңроллор барыта илийлете бие кабала макмани хиткеле бу макмани хити биге тын килдире бит Улаты булланы кинни хырая вак ит булади. Он мучыл этака обезличенный, он там беге була киняка урхуда мы кергетен берем киня. Раз или скурдук булар буллади художниктарга, аны беге тиди ягатын, аха бу маннык алыкка килдере бит аха. Сөйдәләр. Колбра бу сыга урхуда тагына кайдак кынары дийтте. Мен да хатан кәбе. Тәһәр курай бу маннык краска. Бу булла краскатын бу оңордум дие холобор бу мен бага хайрууда бүтүлөлөрү. Бу булланы мен бу краки детализация калбыта. Бир күн урууду бу нанна булланы бәбер бир күн эсе эби тох беребин. Көрөбүн дугар сыйга тугунары тупсарыкпын багара бу эмден мен эби биреми беребин ан булланы. Жигине бу уже белем урууй буллага же мен бәбер биле оңордум бүттүм де так мен окка жебин аны уже багаттарыбы бу эл бакпай таптак үле олеген буллана ырахан дякпин багарыбын худогунни кылар онтон оңорон баран окчукка берер окчук буллан окку тилдерин уган бухарар кулубур окко
температура тынын хатан каябатаганы ихи каябаранын калыр. Эбетер болан мен ага. Эбетер мен краскабын хитере кухаганда оор болуп калак буна. Маны арытайын токтон калып булачы. Ол ихин бу үле эмне биле рахаттарда. Мен очоны ол үлебит хаңаттан оор. Антан бу бир күн үлетиген, ота үле кемигер чагыр. Тэ элбах аманык уруйдыры. Мен бу бегаһа тетим менен көрдөк мен бу үсере туу предмет оңордум. Ото бу сагылыныгыдан битегер туу бу үс туу толор оңордум. То бу ырахан тохосу биле бу манна заказчик булана долган омук хе. Олеген кинлер белдерин национальный тагыстары нин килдеттер яктарын багар биттер. Ото оны оңордары жөндөрөй. Мен бу эм бул хака буллам ди. Олеген мен материалы үрөтөк мен нада колубур. Хакалы таңа билер буллам. Хакалы охоры онтан буллам бу манна мен бу жоннор урухиддаты. Бу жоннор го буллам киндер таңыстарын кайята. Национальный таңыстарын. Сэр, мана курухиду бут. Антан бу оргойда мен бүтүн кенне оргойгун сыналачылар балдарды кими хагырдырыгыны эбетер таманлык. Бу манна боллаган биги эбетер манлык түмсеңит сүбүлө хагыт. Мен бастакы очарат мен манна хүбеле һәр ким Альбина Спиридоновна Яковлева дим бар. Кине өркемлеле бит манна көмөлөккә кине вкуста аны ихити билер боллавына бу ихитчакчы чүгейден. Хәйер һәп кине мияга лакан сибехит онда мен кыргыттар бу кыргыттар бу манна коллектив бут эйлах байлар бут бебе битин чөй бат бир же керген курдук же керген курдук бут онда баллан сибеле хабит мен ха сибе берелдер бу үчүге бу кухан бу манны көннөр дене бат кайыллар онда тон бебит бу то отдел качества курдук так бут хим бир согласование кенеттен битте би ох кылдыра бит. Ох кенеттен уже улар ибат көммет олеген би. Ох ка киренин нигер согласование кетке таман биде кайыбыт. Битте бу мен чайнигин бу бу уже кирер. Сибилиген мен ох ка кылдыра. Аха билен аха ох ка кылдыра көтөрөк бит. Күндү көрөчтөр бит сана табын биге кенеге бит сахаса табыда сох кенеге номно 2 чаха белем болла. Ону биге компания бут бастыга тәһеттен 112 кохуттан келен ылык кытын сөп. Аха. Көрәчләре бит, бу манны курдук хоска кирди бит, бу манна анал охок бар бит. Бу охокка дә белем иһиттер бит, беле бу муфилнәй охок дәнәр һәм бу манна булланы стан берекә. Бу муфилнәй охок бу манна булланы иһит кирен бухар, кини 700 градустан үһә ититер. Охокка кирдем кирен баран охокса булынагына аҗы итиер. Буспутын кенне аажы соёр. Олеген баллааны бу өркем турар манна охокко. Бу охок кенниттен биги үлебит бу манна таккан соёр. Бу манна кыргыттар үлелере тураллар бу кола бур көргү курду. Бу була декалирование денер хеп. Бу көмүс оюлар. Бу охок кенниттен килебечиен таксалар. Аа, бу маннык тус паураты тон көстүлөх болгон тус. Тухунан аа, ди тухунан эме биги үлө бир боллага ди. Онда бу маннык бу декалирование денер. Бу белән бу маннык киледен хаян баранлар бу кратып турур очаратыга нан маннык охокка кирет. Ай, бу маннык кол бирок килей деми, эми охокка бугон бу хандык сырнада. Ачыгына жак кине килей сыстан. Бу болгон ди. Бу биги бу тух бутон бу манна турорун кеби хебит. Бу. Кенене охокчу манна бухарар, бу кеннеттен мен үлем уже тияган
тимүктенер. Тимүктенер. Аха. Антан бу охоққа бу хантақ сыудын кенне кене, антан крабылыттан хигер суйлар тараны бар. Хиге буланы охоқ кеннеттен качествотын көрөбүт. Ихит кайтып атақ ду оюда хепке хиджер ду соқтын эбехет качествотын беребек келебит. Онна үчөй байтык упаковкаланмыт. Хиге магаңмы тигер. Кебит. Бехимага хымыт арженикидзе бихан алтатыгар бар. Онна тиен бехиги улелер битин келен өрі көті ұлақытын сәп. Аха, сәп. Онтан да бұмандық ехеттер бит бәлем болдылар, дедінде. Бұ хәтті 100 градуска. Хәтті 100 градуска тиер, идиер. Манна боллагана биги бу стеклоны мен барабыт сакаһерлер дигер биги бигере маннынан жарып танабыт бу боллагана тугунан краска бу арыча кыра краска бу арыч үстән инде би курдук олеген тугунан эме манна бу программалар бу окут аха бу маны бу устук багы аппараттар офсайны аналар устук аппараттар бу манны боллагана тугунан программатын ите окчутар бутылган маны туралы Аха, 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 эбетигер кимер огутугар багарар аны биликиндерге хаахынан көрөн онна бу кин яхатам гастах болар жемминден я карскалаларын берек десе. Се а күндө көрөчүлөр бит хана табын биге агас бери гөрөлий бит багыт элчиттерде онна ыйдылар дах болгатна биге касырыйон биге тутатна курой духатых бутти. Аны тәгә хана табын се биге саха сатавыда сох кинеге иккис чаханомно дагыста аны биге компания бут бастыгы әтәһетте сүз 12 хостан келен ылы кытын сөп. Сахасы да 2 чаха саңа жылынан қаз бирди саха кехетегер күнді бәләх. Кенегеттен сүрбі мастер-клахы, жияғы оқаналақ, туғалақ сүбәләри, телевидіне берілеріктен видеолар көрі оқытын сөп. Кенегеға кейірбіт мастер-кластар олық құтыстата өрі көмі болуқтыра. Бастығы тылағачыларға жәреген ойулақ, сүбәлерді қаландар бәләх ұнабыд. Кенегелері білес мағағындан, оны айар кенеге қығытыптан атылағын. Биги, биги эфиргет эннен келлебит, манна кырачылар бит ыйдылар хэп. Набортан бир эхит колобур терэркете алджамы түбелттетегер, наборун вастановиган эхпын бағарар боллақпына ол оннугу оңырын бере хатту ет. Оннук оңырын бере бит, биги оннук услугалақ бит. Эти арджиники 56 келенгет, бу эхиккетін ағылангет, бия колобур нада. Ол оннук бар боллағы. Хартыска да дуу или бейт. Та жигине биле туга бары болар. Ихите бәте бары ордук боллагы. Биге ол уюбут бар боллагына көннөрү каян берек бүтүн сеп. Орун берек бүтүн сеп. Антан бу ихиттерге бу аныдыгар кодогунуктар аттыра хорулар ду. Анна эбеһе сурыя бут колобур бу бар. Анда көддөр жок бүтүн сеп. Ити бу художник Казакова ден или баттыбын мен халабур. Бу боллагына тон. Аха, бу уже буган такка бут ихип болгонжо. Бу маны кайт. Эбехет. Эбехет маннык атта халар. Каз бидикке бар дигер суруя бут. То это кана бу боллагына хим бир авторская үле боллагы. Ол хин кияка атылас бут кияка ордук боллагы. Бу хана художник или баттагына бар боллагына. Бұл кені ете өсі түгіл ғын аланып таққан ұлдағы жүрді. Саналарын үрлістелдер, әғірді әрді ана таланын өсі де сайды тұруқтың үрлерін ұлық шыды өрдір әбітті әбіттер. Мұзакасқа оңын тұруққа бар әбіт әғірдені күтірі бұракантан. Әйті мен дойдым. Дойдым. Кергенім дойды та. Сөп, оңтан өсі айталдар. Оғы егер бар полка масто дейбіттер. Олған қарадысқа ұмай батты. Иті керіп бейтші де. Иті болағына кафель специальный мәнік. Это эти крады гетулуяр. Эти крады гетулуяр, эти кафель болар. Плита кафельная денер. Эти буган тағыстағына этинни глянцевый болан тақсырду. Оны глянцевый болан тақсырды. Ата олына глянцевый боларын тұбыттан бұманды кір. Бұл краскаға флюс тен тұқ бар.
пигментга бокуладер составгар плюс бар, ол кини 2 градуска уланхалар. Бу пигментлере ме кыракы таста регендеби курду биле химическая тимби составта. Бу олеген боллагыны кини улахан уратытади, атын краскалардан уратытаден сүтүгүлөтөбүл кини 2 градус тулуя. Ага. Эче бочар дара үчүгейин дебиттер, курс ыталдар до дебиттер. Биги манна боллагына мастер-классы табут. Ага, сөз. Оголор ийелерин ингитер экенчилер. Чөбатик уруйду кенен. Кенен билдиренге та. Интернет системигер бегат токутугар. Бегат Instagram страница бутыгарыгин. Это очевид, он на Камелек компании Инстаграм Гарбар. Ага, чая сабдана перевитигар лжитау бакар махтана бын, а яру улягар сетихилер бағарабын. Махтау. Сөп, күнді күрәчілер бет, аныңыз берегілерге көрсек қадері.